Ọ̀yọ́mọláàfin Òjó pàṣẹ kẹrẹmọdé ọmọ Àtìbà mẹ́ẹ̀ẹ́bàdéyẹmí àtàndálà láàfin tọ̀yọ́ ń jẹ́ díẹ̀ kọ́lá bàbá gbádégẹ̀sín èbó tí í ṣe sílé bàbá Sànúsí o ọba tá a rí tá a kápó lápò tá a kọ́fà lọ́fà tá a kọ́fà lọ́fà bẹ́ńbẹ́rù ìmùlẹ̀ lẹ́yìn agbára Ọ̀dọ̀fin Ìjàyè ó jẹ́ dúró dálákan ọmọ ajáde lẹ́ẹ̀rán kankan rí gángan ẹ̀yìn lágbára òjò tí ń bá níjà tí ń gbòde bàbá ẹni lọ́wọ́ ẹni kò rẹ́ ní bàjá yìí ògiri kọ̀ọ̀rọ̀kọ̀ọ̀rọ̀ ikú tí pọ̀ ọmọ tí bàbá ń dúpẹ́ àrùn tí ń sọmọ tí yèyé ò gbọ́dọ̀ gbé ni Ọ̀yọ́mọláàfin Òjó pàṣẹ kẹrẹmọdé ọmọ Àtìbà rí pàǹdùkú bí ìṣòro ibi tó ti ní kó lówó gbowó kí wọ́n fà á sọtọwọ́ rẹ̀ nu mebí kó lè bá àdìjà kó lè bá àdákan ni Ọ̀yọ́ ló ní kárin ká sánpá mẹ́bí Ọ̀yọ́ ló ní kárin kìrìn ọmọ yẹn ni ìran bàbá tẹ̀yìn kì í ṣe bí bàbá ẹnìkọ̀ọ̀kan àpagbé ẹni Ṣàngó bá pa àpagbé o ẹni Ọya bá pa àpagbé ni bí Adéyẹmí Láyíwọlá bá pa ní àpagbé ni Àbàjá ò wọ́pọ̀ rí ẹni rẹ ní sàn alábàjá kárẹ́lẹ̀ Ọ̀yọ́ dùnjọyìn dùndúlà láàfin tọ̀yọ́ ń jó Ọ̀yọ́ lọ máa bí ọdún tó bímọ mẹ́tẹ̀ẹ̀ta ọ̀hún sí ìjọba Àsìngbà ọba Ládìgbòlú ọba Adéyẹmí Láyíwọlá bàbá Àtàndá ló sì ìkẹta bàbá tó bí Láyíwọlá Àtàndá ló jọba tí gbogbo Ọ̀yọ́ ń dún yìn gbàgbà rí Aláàfin ò ní bímọ ká máa wọ́ ọlọ́ọ̀lọ́lá kiri ọba Ọ̀yọ́ bí ìyàn ká lọ rèé sa Àsìngbà lòun ó bòde Ọ̀yọ́ jẹ́ńjọ́jọ́ sí ajíṣe bí Ọ̀yọ́ là á kúkú rí ìran bàbá tẹ̀yìn kì í ṣe bí bàbá ẹnìkọ̀ọ̀kan Ọ̀yọ́mọláàfin Òjó pàṣẹ kẹrẹmọdé ọmọ Àtìbà mo wá ní owó lè kó ní o ará Ọ̀yọ́ ló lọ́ba ará Ọ̀yọ́ o ará Ọ̀yọ́ ló lọ́ba mo lówó lè kó ní ará Ọ̀yọ́ ló lọ́ba.